Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tucami'ul idafetu tenwine. İdafe bi tenwîrê re cem nabe. Yani cî idafe hebe tenwîn nayê. Biliriz. Ego gulamu zeydîn tinkar bêje gulamun zeydîn. Biliriz. Çünkü tenwîn tamambûna ismê delalet dike. Belki isim tamam e. İdafe jî delalet dike ku nuqsan e. Tamambûn û naqisbûn bi hev re nayê. Fehmkî? Biliriz. Wela nûnen taliyeten lil erab. Nûna ku li dû erabê tê. Nûna dû erabê çi kî ye? Nûna tesnîf cem'ê ye. Ne were? Biliriz. Çünkü erab elîfe waw e, nûna ku li dû wan tê. Biliriz. Ha ew îdafe bi wê re cem'e nabe. Mesela tu nikarî bêjî gulama gulamanî zeydîn. Tu bêjî gulama zeydîn. Biliriz. Mutlaka. Vana mutlaka îdafe bi tenwînê re û bi nûna dû erabê re cem'e nabe. Xwazî îdafa lafzî be, xwazî îdafa manewî be. Wela el û îdafe bi elê re jî cem'e nabe. El û îdafe jî bi hev re nayê. Nika bijî el gulam û zeydîn. El gulam û zeydîn. He? Biliriz. İlla vir da istisna wê heye mesela. İlla fi nehwi ed-dariba zeydîn. Wed-daribu zeydîn. Wed-daribu reculi. Wed-daribu re'sil canî. Wed-reculu daribu gulamî. Fehmtkî? Biliriz. İlla di vana da elif lam û îdafe cem'e dibe. Yani demek vana çi ne? Demek îdafa lafzî ye. Mesela ne îdafa lafzî ne? Biliriz. İdafa sıfeti var me'mulê wê ye. Demek îdafa lafzî tesnî be, mudaf tesnî be, elif lam û îdafe pev ra cem'e dibin. Biliriz. Eddariba zeydîn. Mudaf cem'e be, eddaribu zeydîn. Elif lam û îdafe pev ra cem'e dibin. Biliriz. Mudaf müfred be ama di mudaf lê de jî elif lam hebin. Eddaribu recul dûr de cem'e dibin. Biliriz. Ya jî di mudafû lêhê mudafû lê de elif lam hebin. Eddaribu re'sil canî. Bize di re'sî de tune ama re'sî mudafê mudafê ba el canî el canî de elif lam heye. Biliriz. Ya jî di mudafû lêhê mudafû lê de tune ama mudafû lêhê mudafû lêhê demîrekî racê ba tiştek elif lam tê de hene. Biliriz. Weke er-reculu daribu gulamihi. Fehmtkî? Er-reculu daribu gulamihi. Ha, Burada bir racül. Ya yanlış e. Ya, İlla fi nev'e daribu zeydin ew ji heta ser wan e. Ger bije wer reculu daribu gulamihi. Gere were bêje. Yanlış e. Tev heta ser e pevin ya. Ew ji heta ser wan e. Li vir jî bêyaz kir yanlış yaz kir. Wer reculu daribu mêze. Di mudafilehî de tune. Gulam. Biliriz. Di mudafilê mudafilê de jî tune. Hê. Biliriz. Ama hê rajê ba tişkê ku elfam tê de hê rajê ba er-reculiyê. Ne were? Biliriz. Weka gotibe ed-daribu gulamir reculi. Yani weka ed-daribu re'sil cani weka wiya. Biliriz. Az vana de cem dön. Demek van mesxeynî van mesela da elif lam û îdafe jî bi hev re cem nabe. Biliriz. Fehmtkî? Biliriz. Ve gerek îdafa lafzî be ya mudaf tesnî ya cem be ya jî mudafileyê de jî elif lam hebe ya mudafileyê mudafileyê de elif lam hebe ya mudafileyê mudafileyê demîrekî be racê ba tişek elif lam tê de. Biliriz. İ'lem tu bizan ennel idafete la teçtemi'u ma'a tenwin. İdafe bi tenwînê re nayê. Wele nûnî taliyetî li i'rab. Nûna ku du i'rabê. Nûna du i'rabê. Biliriz. Yani nûna tesnî û cem'î maneyê ew e. Yoksa mesela şeyatînul insî. Şeyatînul insî wa nûn û idafe bi hev re nayê. Biliriz. Ew ne nûna i'rabê ye. Ew nûna ji ku eslê kelîmê ye. Fehmtkî? Biliriz. Wela ma'al elîfî wel lam û elîf lamê re cem'e nabe idafe. Tequl caenî gulamun ya hada. Caenî gulamun ya hada. Tedî wextê ku idafe û tune be û îsim gayrî munsarif be normalda bi tenwînê tê. Biliriz. Caenî gulamun ya hada. Mesela vay gulamun failê caenî ye. Biliriz. Fetunewînu normaldan tu gulamê tenwînî dikî. Ve îza edafte wextê idafe bikî tequl caenî gulamu zeydîn. Tu gulamê mudafê bal zeydê dikî. Fetehzifu et-tenwîne. Tenwînê hezf dikî. Biliriz. Ve zalike sebeb liennehu yedullu ala kemalil ismi. Çünkü tenwîn da ser tamamûna ismê dike. Biliriz. Vel idafe tedullu ala nuqsanî. İdafe da ser vê de ihtiyaca wê heye. Gulamê filan kes. Ne were? Biliriz. Ê welakin şey kamile naqis. Tişek hem kamil hem naqis nabe. Ha. Ji wî qasî ku te ku idafe hebe tenwîn tune. Biliriz. Ve tequlu caani müslimani ve müslimune. Mesela normalde müslimani tesniye. Biliriz. Raf'a bi elifi heye. Uşkuzatuna tesniye heye. Biliriz. Müslimune raf'a bi boye nura tesniye heye. Biliriz. Fe izâ adafte wextê te îdafe kir qulte tê bijî muslîma ke Biliriz. muslimû ke Biliriz. yani fetehzifu en nûne tê çawa bikî ew nûna ku du erabê tê vê hesbê. Biliriz. Qal Allahu Teala mis di ayetê de hatiye wel muqîmî salatî wel muqîmîne nûna yê çi hesbê. Û elif lam îdafe cê ku hevra cem'e dibin yek zê virayê hat. Ê me digoya tesnî û cem'ê da. Biliriz. Da falazî tesnî û cem'ê da ji bo cem'e lû bû. İnnekum ledâikul azâbî. Dâikûne bû. Hatiye îdafe kirin nûna yê çi hesbê ledâikul azâbî. El elîmî. Inna mursilun naqetî. Mursilûne bû, hate îdafekirin û çi hesfê. Mêze wel aslu el muqîmîne wel zaiqûne wel mursilûne. Fêm dikî? Wel illetu fî hezfî nûnî kel illetî fî hezfî tenwînî. Illetê hesfa nûnê eyn weke illetê hesfa tenyanî nûn da ser tambûnê dike, îdafe da ser nuqsanê dike, tiştekî hem kamil hem naqis nabe, wextê îdafe hebe ger nûn her hesbê. Fêm kir? Çima illetê hesfa nûnê ji weke illetê hesfa tenwînê ye? Li kewniha qaîmeten meqame tenwînî çunkî nûn şûna tenwînê de ye. Ve innema qeyyedtu nûne bi kewniha taliyeten lil i'rab. Çima min got nûna li dû i'rabê? Çima min qeyda nûnê kir? Min got nûna ku li dû i'rabê be. Û îhtîrazen ji bo îhtîraza mîn nûneyil mifredî we cem'u tekfîr. Her du nûnê mifredê û cem'u teksîrê. Wana eslê kelîmê ne, wana ne nûnê erabê ne. Ne du erabê ne. Fêm dikî? Mêze mîn nûneyil mifredî. Nûney niye jî ha. Eyn mêze îwa îdafa tesiyê çêbiye nûnayê çi hesbê ha. Di kelamî de. Ve zalike ke nûney hîn we şeyatîn. Mesela nûna hîn, nûna şeyatîn. Vana nûnê du erabê ne. Me got nûna du erabê îdafa bi hev re cem'e nabin. Ama vana bi hev re cem'e dibin. He? Mana bi hîne tulu'î şemsî. Wextê tulu'a şemsî ne mudafê li hîne ye. Nûna ne çi hesbê? Şeyatînul însî. Mudafê bel însî ne. Da çi hesbê? Fêm kir? Hela cemidî ew ye tu verî jî bike. Feinnehuma ev nûna hînê û şeyatînê ev nûna mufredê ya ji nûna cem û teksîrê metluwanî bil i'rabî vana metluwê bi i'rabê ne yanî i'rab di wan e. Hatine talîkirin bi i'rabê. Ne taliyê i'rabê ne hatine talîkirin bi yanî i'rab di wan e. La talî yanî ew ne du i'rabê ne. Mana were. Lê tequlu hada hînun ya feta. Va hînun Ramadan ref'e piştê nûnê hatiye. Mana were. Mêze nûn ne du i'rabê, i'rab du nûnê. Û mêze tenwîn heye normaldan. Haulay şeyatînu ya feta. Şeyatîn ji bo ku ew e cema mukesere weka sîxa mefaîl e yanî ha. Qeydê mushafe loma tenwînê dan. Yani gotana şeyatînun. Fetecidu i'rabahuma bi dammetin waqi'atin ba'din. Mêze her du jî i'raba wan bi damekî ku hatiye piştî nûnê. Fe îza adafte wextê îdafe bikî qulta atîke hîne tulu'i şemsi mêze hîne nû tenwînayê çû. Ve haulay şeya ama nûnayê neçû ne were. Haulay şeyatînul însî mêze şeyatînu hatiye bal însî nûnayê neçû. Îsbatê nûnê fîma her der du jî nûn heye. Ne were. Lienneha çunkî nûna wan metluwetun bil i'rab metluwe bi i'rabê ne yanî i'rab di wan nûnê. La taliyetun lew ew ne li dû i'rabê ne weka nûna zeydanî, nasîranî ne wek wan wê nûnê. Fêm dikî? Ve emmel elîf we lam eca elîf lam fe inneke tequlu cae Fêm dikî? Ser vir dibêje ve yustesna min mes'eleti elîfi we lam en yekûne mudafe sifeten. Ê kêm hate. Ve emmel elîf we lam tune late. Ve yustesna min Na, mes'eleti hê were. Hê godarî bike mize ve emmel elîf we lam ji elîf lam ji tê bego elîf lam û tenwîn jî bi hev re nayên ya îdafe. Fe inneke tequl cae el gulam. Mize normaldan el gulam elîf lam heye. Fe îza adafte tequl cae gulamu zeydin. Te elîfa wê dihesbî. Elîf lam wê dihesbî. Çima? Ve zalike sebebê wê لأن الألف واللام للتعريف. ألف لام تعريفية والإضافة للتعريف. إضافة يجب تعريفية. فلو قلت الغلام زيد مثلا بيجي الغلام زيد جمعت على الاسم تعريفين انت تعرفها بين هم إضافة هم ألف لام وذلك لا يجوز. اف نجازة لو ما ألف لام إضافة يجب هذا جمع نعم. أفيات كيمة. ويستثنى من مسألة الألف واللام آتلون هي نوري. تيش ساكنش مسألة ألف لام أن يكون المضاف صفة والمضاف إليه معمولا تلك الصفة. مضاف ما صفة به مضاف إليه معمول به فهمت كي؟ مضاف إليه يجي معمول به فعل به يعني بفعل به نوري. وفي المسألة واحد من خمسة أمور تذكر. ومثلا ماذا بينج تشيك وانا بيج يك وان بينج تشتا يك وان بينج هذا. Yani gerek zaten idafa sıfatı bal معمولê be. و van pêncê ku em bêj yek ji wana jî gerek hebe. Ya mesela em bêja teslî be, ne were? Ya cem'e be, ya mudafilê de îslam hebin, ya mudafilê de îslam hebin. Wana niha. Fêm dikî? Ya demîrê kê ber ecbal tişî be îslama be, weke vana. فحينئذ يجوز أن تجمع بين الألف واللام والإضافة. وش جائزة جمعنا بين الألف والإضافة بكي. Peki wan me got gere berê ji xwe zaten îdafe sifetê memûlî û peki wan pênc emra çi? Yek ji wan pênc emra ji gere hebe. Wan pênc emra çi ne? Ehadu en yekun mudafun musem. Mesela îdafa me tesnîb e. Mudafê me tesnîb e. Weke Eddariba Zeydîn mêze. Wa ji xwe îdafa sifetê û wayê wa yek ji wan pênc tişta heye ku tesnî ye. A di vira de eflam û îdafa bi hev re cem e dibin. Fêm dikî? Eddariba Zeydîn. Ve thanî ê dua en yekûne cem'a muzekerîn salim. Cem'a muzekerî salim be cem dibe. Nehw Eddaribû Zeydîn. Ne were? Eddaribûne nû çi hesbî. Ve thalith en yekûne mudafû ileyhi bil elif ve lam. Mudafû ileyhi jî bi elif lam be. وش تسعة فهم مضاف بها جمع تبنى الضارب الرجل. الرابع أن يكون مضاف إليه مضافا إلى ما في الألف لام. مضاف إليه مضاف باتش الألف لام ده. فهمت كيف؟ مضاف إلى الألف لام تنل أما مضاف باتش الألف لام ده هي. وكالضارب رأس الرجل. مفهوم؟ الخامس أن يكون المضاف إليه مضافا إلى ضمير عائد على ما في الألف لام. مضاف إليه مضاف بال ضمير كده أو ضمير راجع باتش الألف لام ده. وكمرت بالرجل الضارب غلامي. مثل الضارب مضاف بال غلامي غلامي مضاف بال هي أو هي راجع باتش الألف لام الرجل. أضفانا دا جمعت. فهم كيف؟ مبيل نذر. ناط متني. باب هذا باب يعمل عمل فعله سبعة. يعمل فعله حطكن چند حبن؟ هفت حبن. اسم الفعل بدش بيوانا حفظة اسم فعل هي وانا عمل فعلي دك. كهياته مثلا هياته معناه بعده بين اسم فعل كبيرة. هو اسم اما معناه فعلي. وصح معناه اسكته. وي معناه عجبي. ويدخل بيزي بيزي بمعنى بعده. هيهاته اسكت صح وي عجبي. ولا يحذف. اسم فعل ناچ حسبي. يعني هلا حسبي عمل بك نوري. ولا ناچ حسبي. يعني في جانا حسبي. معمولية بناء. ها؟ مثلا من جاء تبي زيد. يعني جاء زيد. جاء بحسبي نوري اما فيها اسم فعل ناچ حسبي. ولا يتأخر عن معمول دو معمول يخناي. يعني تدي أنا مفعول جانا مقدمة فعلي نابه. زيدا ضربته. إذا نابه. تمام. وكتاب الله عليكم يبي فهي فعليكم اسم فعل معنى إلزموا وكتابه مفعول به مقدمة استدي لازم كتاب خدا فين تبي تأول تبي نك أو كتابة إن مفعول عليكم عليكم اسم فعل الفر فهمت كي؟ تأويل يعني كتب الله كتابا عليكم يعني خدا فرق يسر يعني الكتابة مفعول مطلق فعلك محذوفة فهمت كي؟ يعني إنما مفعول عليكم مش عليكم ليس فعل عليكم تعليق به. تولوي أوي يعني كتابة نك مفعول عليكم معنى يلزمويا كتابة جنا مفعول بل كتابة مفعول مطلق فعلك محذوفة عليكم تعليق به. ولا يبرز ضميره ضمير اسم فعل بارز ناي açık ناي وهي مثل صح صح هي هيهات هيهات هيهاتو تنه. نوري وي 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 تنه نوري ضمير بارز ناي يعني مسنتر ضمير. ويجزم المضارع في جواب الطلبي منه مجزوم ده مضارع جواب الطلبة اسم فعل. جواب الطلبة اسم فعل يعني اسم فعل ما الطلب يعني معنى أمرين هي وانا هبن اسم فعل ما مع الطلبة الجواب ده مجزوم ده تي وقت ما تقول فإن سقطت الفاء بعد الطلب وقصد الجزاء جزم. هي نيزي سري. اگر فاهر حسب بشه طلبي وقسم به جزاء مجزوم ده. بيز بتقول طلب عام انا قلت طلب فعلي. چه فعل به چی اسم فعل به خود ورد قد قوي از بيجم الى ده ويقوا. فهمت كيف؟ نحو مكانك تحمدي او تستريحي. جي خب ساكن يعني اثبتي قلت مكانك اسم فعل معنى اثبتي. صابت بينا تحمدي وتحمدين يا وشي حسفيان جواب امري طبعا اسم بيه او تستريحي يا توالف ويسفكن يا تيتخ شو راح حدفي. فتحمدي جواب اسم فعل اسم فعل جي معنى طلبيه معنى اثبتيه نوري. فمجزوم دمكي فعل مضارع جواب اسم فعل طلبي ده مجزوم دبه اما ولا ينصب. تاني ما تقو وبعد فاي سبيتي واو المعية مسبوقتين بنفي محض وطلب بالفعل. أو طلب بالفعل. هي بنقول عن مقدرته بشي فاصلة هو معاه بليوان مسبوقتين يطين في درباسة إيش طلبها فعلي طلبها فعلي ما تقول طلب اسم فعلي مش بدلته. وليس طلب اسم فعل ده منصوب نعم. دوما بيجي ولا ينصبوا. يعني مزار جواب الطلبية اسم فعلي ده مجزوم ده أما منصوب نعم. شي شرط نصبه يعني جواب يعني طلب فعلي ده. تمام. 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 يعني نفي واحد يا طلب فعلي اما شرط جزمي طلب بنا بس. اسم فعل طلب ده جواب ده فعلا ضرب مجزوم ده جواب ده اما طلب ده يجي جواب ده منصوب نعم. شكرا بلا حمزه. Teşekkürler. تفهم كير؟ بيت. ام خوين هي متني بيل. هذا الباب معقود للأسماء التي تعمل عمل أفعالها. Ev babê hanê hatiye bağlanmışkirin, hatiye çêkirin, ji wan îsmê wek emelê fi'lê xwe dikin. Ve ye seb'etun vanay çend hebin? Heft hebin. Ehed ve îsmê fi'l yek ji wan îsm û fi'lê. Fêm dikî? Ve we ala thelâtheti qism. Îsm û fi'l ser sê qisman e. Ma sumiye bîl madî qismekî îsm û fi'la madî ye. Yanî mana fi'lê ye ha, mana fi'lê ye. Fêm dikî? Kehiyate mana be'ude we mana be'ude bize qala şafi eş'arî gotiye feheyhate heyhate el-eqîqu we men bihî we heyhate xîlvun bil eqîqi nuwasilu feheyhate dûr ket heyhate dûr ket el-eqîqu eqîq wan bî û êl eqîqê wan şexsê ku le ew jî dûr ketin we heyhate dûr ket xîlvun bil eqîqi nuwasilu ew dostê ku li eqîqê meselî di da hev em çûn ba hev dihatin wana jî dûr ket. Ba heyhate mana be'ude. Beriz. العقيق ومن به وهيهات خلا بالعقيق نواصل وما سمي به الأمر قسمك هاتينا الضيم به أمر اسمه فعل عبرية Beriz. كالصاحب بمعنى اسكت واسكت أمره Beriz. وفي الحديث حديث إذا هاتيا قلت إذا قلت لصاحبك والإمام يخطب قلت صح أو صح معمولي قلته وقت تشفالي أخرى قلت حالك إمام خطبة خلينا جملة حالية Beriz. تبيجي شي بيجي صح Beriz. فقد لغوت تخير خطبة بطال كده يعني قالت نافا خطبة ده شخبال أخرى بلا نبي صح بلا نبي اسكت بلا يعني قال وقت كما خطبة تخينة خطبة بغريب كذا جاء في بعض الطرق تنكي سند دا وهاتي وما سمي به المضارع اسمك مضارع هاتي بيدا كوي بمعنى عجب وإذا قال الله تعالى وي كأنه لا يفلح الكافرون از عجيب دمينم شنا خلاص كنا كافر رايا يعني چوا مثلا إيمان ناينن أو أوقاس هر صنع رب العالمين دا قالت رب العالمين كت هر هبوناوي سرية كتياوي وچوا إيمان ناينن تمام. Tamam. أي أعجب لعدم فلاح الكافر از عجيب منن جنا خلاص كده كافر ويقال فيه وا أو كذا واي لغة كيوي وي وا قال شعب الشعري قوتيه وا بأبي أنت وفوك الأشنب كأنما ذر عليه الزرنب وا يعني عجيب يعني عجيب منن بأبي أنت وفوك بأبي أنت يعني بقربانة تبع بابي من وفوك بقربانة دبي تبع الأشنب أوي أشنب. أشنب قوتيه يعني أوي ليفيت زراف تمام. Tamam. صفة المبتدئ وفوكية من الشنبي بفتح معلوم القانون وله رقة عادية ودبيتي نازك تمام. كأنما صانكي ذر عليها تيش رشام سري الزرنب زرنب زرنب بي أوكي يعني يكشكي بين خوشي ياكي بين خوشي يمكن. Beriz. فماذا وا معنى عجبوهاتية اسم فعل وواهن لغتي جوج واهن واهن جتي معنى عجبية. Beriz. يعني وي هم وي هم واطي هم واهن. Tamam. إذا قال الشاعر واهن لسلمى ثم واهن واها يا ليت عيناها لنا وفاها عجيب سلمى را عجيب مي سلمى را تسد عجيب مينم عجيب مينم وزيك هدو تشعبيوش مرابونا أو دفيوي يعني بيز الفرد ليت عيناها قال قلت عينيها أساس اللي تنص بيس يخناك Beriz. بألف هاتية أفنكي تسنية دار بألف قلامش نقول لغة وانا. Tamam. وقد بلا تقدير منصوب نصب بجيها فهمت كيف؟ Beriz. واستشهاد مثل وهنا معنا أعجباتي مفهوم؟ Beriz. أم الفيلم ساكن. Tamam. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.